أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya den ustu samayan na mana migkilidaran. Ugaid a nia ba i manga barabahagia na manga taw. Satan na sia sa Kabarian, na ya bun marakel i matigkan nin na endaw i aden kapital nin. Endaw i da kapital nin na da bun matigkan nin. Ya nin maana, na upama ka sia sa palitiaya, na ya bun makakua sa panduan na aden bun palitiaya nin, na su manga taw a da palitiaya nin na di bun kumua sa panduan. Sabap sa nia, na madakel i beneden tanu, upama ka ilayn na ped sa kanu nia ba a manga taw, na ya nilan kinasia ba, na arap-arap silan sa endu silan makakineg sa panduan nu agama, a sabapan a kagkapayag u palitiaya nilan, antu den ba i diritsu a kaludep nilan kanu surga. Ya kinapagapas a taw sia ba na pantag bu sa endu makasurga. Kena ya kinapagapas a taw sia i ya nin kinasia na endu makakua sa ayuda. Di. Ugaid a ya kinapagapas a taw sia ba na pantag sa surga. Endukan? Na nia ba a manga taw, na upama ka ilayn nengka na limud ped den kanu katiga nu Rasulullah, a su manga taw a makapagagayan sa sa'atayn, 2 ka uras, sa pantag sa kapakikineg nin bu sa panduan nu agama, na nia ba i manga taw ba nia a baganggan nu Allahu Ta'ala sa masla a balas. Nan tanu pamun, kena 2 ka uras bu. Manga taw a pamagagayan silan sa ya nilan kapagagayan, na pantag sa palitiaya nilan, enggu lini nilan kanu Allah, na qumu maghfuran, na tindeg kanu den ka inampun kanu nu Allah kanu manga kabalusan nu. Manga taw, yastami'una, a pendidilimudan i nia ba a manga taw, yatluna kitab Allah, kapembatian nilan su Qur'an, enggu ipagpamanduayan nilan, na nia ba a manga taw, na haffat alaihimul malaika, na bagatepan silan u manga malaika. Nan tanu, ugaid na ya muskila sia, na entu ba i a manga balas ba antu a inidtatama nu Allah. Na upama bu ka bagilayn, na ya kailay lu nilan na di pakadsugata. Endukan? Upama ka ya nengka sandengen na Bangsamoro saguna, na ya ifta nu isa sa kanu manga ulama tanu, ped kanu manga ulama tanu, na ya nilan ifta saguna, na ya kadakelan sa Bangsamoro na pendupang-dupangen nin i agama nin. Uy, ya kadakelan sa Bangsamoro na pendupang-dupangen nin i agama nin. Ngintu masu masakit a bitiala i Bangsamoro na pendupang-dupangen nin i agama nin? Benal. Taliman nu pan sa di nu taliman na nia ba i bantang. Endukan? Isa a tanda, dalil sa benal a pendupang-dupangen na Bangsamoro i agama nin, na apia tutukaway, na ya bu idsa nengka, na idsa nengka bu u entayn a mapia i kabatia nin sa Fatiha, ka ya den marakel a mauman nengka na di nin katawan i Fatiha. Uy, Fatiha bu, na di pakapas u Bangsamoro. Aden pan anan matun nengka a Bangsamoro apia Fatiha, di nin katawan. Ngin a Fatiha? Tig nin di mambu ka da ku pun makineg i namba. Fatiha, di nin katawan. Aden lu sa ulian a tig nin a, upama ka ilayn nengka na entayn a di mataw sa Fatiha, na ya ustu lun na lugi. Entayn menem i taw a matun nengka na kapila den a gaba ni bungus nin na di nin katawan i Fatiha. Na di katawan i sa Fatiha, benal besen ba di nin katawan. Uy, ka kena Fatiha. Uy, sabap sa nia, na upama ka ilayn na idsa ka taw, na maya batia ka kun i Fatiha. Batia ka kun i Fatiha, na iya matun nengka a manga taw na memorize iran su Fatiha, ugaid a di bun kasugat i kapedtalu lun. Na nia ba ya Fatiha ba nia, upama ka ilayn na dait i nia a di tanu idtalipenda ka nia ba i taladasan a amal tanu, nia ba i taladasan a simba tanu kanu Allah, na Fatiha. Uway, ka ya katigan nu Rasulullah na la salata liman lam yaqra'il Fatihatal kitab. Da kun sambayang a taw a da nin mabatia i Fatiha. Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tu ba i Fatiha. Tabia nengka, kagina den pembitialan i Fatiha, di bun katawan. Uway. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Meka manu mer kami ustaz. Inta kunil ka. Uway, dukena iya hukuman a Fatiha hina anta taqumus salah, amayka timpu a pedsambayang ka, na pembatian su Fatiha sa muqatta'. Peteped-tepedan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Telengka. Ar-Rahmanir Rahim. Telengka. Maliki yawmiddin. Telengka. Na ngin a nalka, ngin a nakanamulu? Uway, na ya nin kabatia sa Fatiha na selbu. Duken panun san. Allahu Akbar. Na, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Babes. Uway, apega amin na iniamung i nia sa Fatiha. Uy, ya ustu a di tatawan i nia ka madakel i pembatia san. Labi den san sa masulna. Karena pembatia sa Fatiha, bangunguya ba nakapasad den sa Fatiha. Allahu Akbar. Bangunguya ba nakapasad den sa Fatiha matia. Tu ba i tanda sabenal pendupang-dupang nin i agama nin. Uy, nuka na rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Di bu den pila-pila i pedsambayang a da katagan a kapedsambayang i nia tabia lugat bu. Nia ba i manga Muslim a nia, pegpili man nia sa Muslim. Apia besen kadsambayang a di nin katawan. Upama ka ilayn tanu i sambayang a taladasan a galebekan tanu, na hukuman a sambayang na madakel. Paganay a hukuman nin na wajibatus salah. Tumundug na arkanus salah. Tumundug na shurutus salah. Tumundug na sunanul qauliyah. Tumundug na sunanul fi'liyah. Na tumundug na makruhatus salah. Manga hukuman i nia ba. Uy, na wajibatus salah na pitu timan. Upama ba ka ilayn tanu i upama na pangkatan a Bangsamoro sa sambayang, na iya ustu lun na magkenutan i ginawa tanu sa di tanu pambesemba manga taw. Da guna na kapangusiat a nia, da guna na manga multaqa, manga muhadarat, manga ta'ziyah, langun a pidtibayangan a makineg nengka i panduan sa agama, amayka di ka mataw edsambayang na mapakay a binasa tanan i nia ba. Sambayang i pinakamapia atawa ka pinakamasla i alaga nin sia sa kanu kabaginetaw nu Bangsamoro, nuken na ngin i kadtalu nu Rasulullah, al-ahdu bainana wa bainal kafiri as-salah. Iya bu mamba nia pamageletan tanu enggu nguna ni, na sia bu ba i sa kapedsambayang a nia. Uy, iya tanu bu a nia bibilayan pamageletan. Uy, na sabap bu sa kapedsambayang a nia, nuken na pedsambayang su Islam, na di pedsambayang i nani. Uy, na u di pedsambayang i nia iya mulu a nia, na pagidsanan ambu ni. Inu ba? Mbalinganan tanu apia nangakineg bun sia sa manga YouTube a nia. Iya importante, iya tanu gambitiala na waqi'i. Muqtadal hal. Su ganggula den mamba nia, na ngin a ganggula nia. Upama ka ilayn nengka ba. Ha? Na iya ba mikalan a nia sambayang a nia panun i kakua lun? Nuken na madakel i pedsambayang a da katagan nin. Ngin a sambayang? Paganay lun na nia ba iya Fatiha. Fatiha, ilay nu i Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pangeni ka lu kanu Allah a paganay a hadap nengka sa endaw i kinadsambayang nengka, endaw i kinatindeg nengka sa sambayang, na ped kanu manga ulama tanu na tig nin, ya den paganay a batian nengka na Bismillahirrahmanirrahim. Enduken? Na langun-langun a galbek a mapia na ya ibuludsu lun na Bismillahirrahmanirrahim. Ikadua a paninindegan dalil sabap entu a bismillah antu, na aden kanu manga mufassirin i pidtalu nilan i annal basmalata ma'al Fatihatil kitab. Saben-sabenal su basmalah na amung san i sa Fatiha lu kanu sab'a mathani a pidtalu nu Allah, pitu timan a manga ayatan a mana edsasangaya, na namba i ikapitu nin na bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Langu-langun nu bedtugan na lekanin a Allah a pedtugan nu kanu dunia. Tu ba i pangenin nengka lu i paganay lu a present nengka kanu Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Malimu sa sangat a malimu. Maliki yaumiddin. Seka i datu kanu gay a kapamagadapa, kabaguli sa hadapan nengka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na mapasad nengka ba intu mamadtug su Allah, na mangeni ka sa pantag sa leka. Ngin a pangenin nengka? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seka i pedsimban nami ya Allah, enggu seka i pedtabang sa lekami. Tu pan a edtalun nengka i ihdinas siratal mustaqim. Tutulu kami bu kanu lalan a matidtu. Ya paganay a pangenin nengka na tutulu nengka. Tutulu kami kanu lalan a matidtu. Ya paganay a pinangeni nengka kanu Allah na tutulu sa lekanin a Allah. Enduken? Ka tutulu i kailangan tanu. Na apia ngin i kadakel a tamuk nengka, apia ngin i kadakel a kulta nengka, apia ngin i kabagel a tamuk nengka, apia ngin i kabagel a lawas nengka, apia na bedtugan ka pan, na ya nengka nisisita na tutulu nu Allah, ka apia ngin i kadakel a tamuk nengka amayka di ka tutulu nu Allah, na da katagan nin i langun a tamuk nengka ba antu. Apia ngin i kabagel nengka, na maawa sa leka i tutulu nu Allah, na da katagan nin su leka a kapaguyag-uyag, tembu antu ya kapangeni tanu, na tutulu kami kanu lalan a matidtu. Ya tanu pangenin na tutulu nu Allah, enduken? Na apia ngin a kapegkauyag-uyag tanu na ya tanu nisisita na tutulu nu Allah. Ya bu a nia kinagkatinan nin na aden a nia manga taw a kena tu i pangenin nin. Enduken i pangenin nin? Titulu. Oh, titulu, inggay nengka bu sa laki i titulu nin. Na di kapakay intu. Tutulu i pangenin tanu, kena titulu. Oh, na ulian nin intu ba na mangeni ka den ba antu kanu Allah. Sa padtutundugan nengka den, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Na endaw i kauma nin sa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tig u Allah, hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Langun-langun a pangeni na ulipen ku ba nan na inggay nu lun. Enduken? Na entain a matia sa Fatiha a mapia i kabatia nin lun, na edtalun nu Allah, hay manga malaika, tanudi nu ka namba a taw a minatia sa Fatiha, na langun-langun a kabalusan nin na inampun ku den sa lekanin, na kagina inampun ku sa lekanin, na pamakikineg nu u ngin a pangeni nin, ka langun-langun a pangeni nin na inggay nu sa lekanin. Fatiha bu i binatia nengka, how much more u upama na nakabatia ka pan sa tasbihat, na nakabatia ka pan sa tahiyat. Ugaid na di ka mataw tahiyat man. Makandulat ay, makapangeni tanu bu sa authorization sia ba sa manga datu tanu a nia ka maya, langun a midseminar ba nia, langun a makikineg a nia, paliun san i na padtahiyaten. Makapasubu ay. Tabi lun ka aden san madakel i di mataw. Labi sia ba sa manga babay. Ha? Enduken? Na kagina tahiyat a di kakineg, tutu ka den mun, nambabaliba ka sa tingga. Mataw bu tahiyat ka gailay ku i gabekad i ngali na. Di mataw. Di mataw. Sabap sa nia na di tanu dupan-dupangen i agama tanu. La tattakhidhu dinakum lahwan wa la'iba. Di tanu inia kuana gila-gila bu. ka sabelawan bu i agama nia, pangadanen tanu sa mapia, enduken na ia tanu pamenem ba nia pakadsimbul a manga taw, enggu ia tanu ba nia gegegelbenan a dalpa, na dalpa a da den tampil tanu lun ka tanan-tanan tanu den kuntra. Nia ba a gay na aden manga taw a pedsigalaw silan. Sa ia nilan kapedsigalaw na sabap sa kanu kanilan antu a akidah. Laki kanilan antu a paninindegan. Enduken, ngin a gay a natabuan tanu ba nia? Simbang gabi. Nia bu ba i gangabulig para sa Kadnan ka, lu ka ba isa takurung a gangabulig mambu a kena para sa kanu Allah, ka para lu i sa salakaw antu. Ngin a hukuman nin, ma hukm al-Christmas fil Islam? Ngin a hukuman a Christmas sia sa Islam? Na upama ka ilain tanu, na ia hukuman a Christmas sia sa Islam na haram. Haram. Ia bitiala sia ni Uthaymin, na nia ba tig nin a Christmas ba nia, na upama bu ka bagilain. Na ijabatul muslim da'watuhum bihadhihil munasabah haram. Su katalima nengka tig nin kanu pangenggat sa leka kanu nia ba a pakahadjian na haram. Haram. Uway, haram i nia, upama ka ilain nengka i taguy na Christmas a nia, na haram, enduken? Entain i nganin i taw a tumalima sa pangenggat lun, entain i nganin a taw a kuan nin su iniinggay lun para sa Christmas, enggu entain i nganin i taw a sumuli sa menggay mambu para sa Christmas, enggu entain i nganin i manga taw a lu sa walay nilan na betadan nin sa palitan, ambia-bia sa palitan, sa ia bu kinabetad nin na kagina Christmas, na entu ba a taw na batal su ka-Islam nin, entu ba a taw na nakaayun sa kufr. Enduken, ngin a tanda, ngin a dalil u Rasulullah, na tig nin man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, entain i nganin a ilingan nengka na lu ka ba amung. Uway, entain i nganin a ilingan nengka lu ka ba amung. Na ia nengka bagilingan anan, na nia Christmas anan. Uway, na sia sa kapamamasan. Na basta kidagangan a inuntulan sa Christmas sale. Na mababa i alaga nin ka lu ka ba mamasa, na nakakabit ka bun lu i sa Christmas antu i. Ugaid a upama ka mababa i dagangan na da Christmas sale nin, na mapakay mamasa ka lu ba. Ugaid na amayka saben-sabenal a binetadan sa Christmas sale, na lu ka ba mamasa, na aden kadusan nengka lun. Uway. Christmas, upama ka ilain nengka na kena i nan adat a manga kapir, kena adat i nan ka akidah i nan ba. Ia kapenggula nilan lun na pantag sa agama nilan. Na ilingan nengka na ia nin maana na lu ka bagamung sa agama nilan antu. Ilay nu ba i logic upama a maana nin Christmas. Chris ba antu na entu ba su Kristo. Na mass ba antu na namba i kapedsambayang, a kapedsambayang na mass. Na ia nin maana na Christmas, na endaw i katalima nengka lun na ia gadtalu na su Chris na pedsambayangan nengka. Na panun i di kakapir a taw? Uway. Mauma menem i bagong taon a nia. Na ia matug i kapambetuen nin na wata na Bangsamoro. Na panun den i nia a palitiaya? Paganay lun na pendupan-dupangen nengka i agama nengka, na ikadua na ia nengka den pendupan-dupangen na su bangsa nengka. Makauma ka sa karnabal na 100 i taun nin na 70 i emu nin na 30 bu i Bisaya nin. Na panun i kapasa manga taw a maya ba? Uway, a karnabal ba antu na ia pedtimu-timu lu ba a manga taw na ia karakelan lu ba na bakla. Na mawal lu ba na manga babay nilan antu na di ku katawan u endaw den a kampung ka binedtuan nilan sa kalapating mababa ang lipad. O. Na upama ka ilain nengka Na iya nengka ba nan pakadsimbul a manga taw na pimulka nu Allah. Na amayka iya nengka makadsimbul na pimulka nu Allah, na man jama'al musyrika wa sakana ma'ahum fa innahu minhum. Entain ngani i iya nin idtimu na musyrik, da palitiaya nin kanu Allah, labi den u isa bu silan kawalay ka entu ba a manga taw na mamagidsan den silan. Indanun den u masakit i kapembitiala taw. Uway, kapila gina nia ba i kahanda sa nia. Na temu ba nia di tanu pakapas ka iya tanu di kapegkapas na sabap sa talipenda tanu kanu agama taw. Untengaw i Bangsamoro a nia. Di mataw, endukan, na upama ka gakakapay taw. Ngin a kakapan? Maya paket, ngin a kitab nengka? Tig nin Qur'an, Ustaz. Qur'an. Ibawa ti nia a manga hafiz a nia. Maya ngin i kitab nengka, tig nin Qur'an. Na kua ka i Qur'an, batia ka pan i kitab ta nia. Tig nin su batang nin Ustaz. Mabaya mambibitiala pan ka. Di ku katawan i nan. O. Di nin katawan i kitab nin. Wallahi summa wallah. Ka upama ka ilain tanu, na da kanu menggay sa kumpiansa, ka langun-langun tanu ba nia na pakatindeg sa hadapan kanu Allah, saufa nus'al alaiha, na da kablisin na pakaidsa salkitanu i kitab a nia, sa ngin i nabatia nengka bun. Wah. Na u da nengka mabatia. Na maya ngin i agama nengka, tig nin agama Islam, Ustaz. Na tig nengka ngin a Islam ba nan, tig nin Islam ba. Maya di ka ngin a nabitiala na Islam, tig nin Islam ba, bu nengka pidtalu sa ka Islam, isagan nengka pamun. Endukan, na di mataw su pagidsan, na saka di bun mataw su pagidsan. Na katawan nu i ngin a nasabapan na di tanu kapegkapas, na iya tanu pakandumbuka na lipunget u Allah. Endukan, fa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Batian su Qur'an na pamakikineg kanu. Ilay nu ku ba i kitab. Batian su Qur'an na pamakikineg kanu, ya minorder na su Allah. Uway, amayka batian su Qur'an na pakikineg kanu, endukan? Kagina di kanu manga taw. Dili ka ba kapembitiala. Upama ka ilain nengka na iya panduan sia nu Rasulullah. La yajtami'una fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu. Manga taw a pembatian nilan su kitab u Allah, enggu ipepamanduayan nilan, na manga taw a pamakikineg i nia ba. Na katawan nu i kinadtalu sa maya, fa idha quri'al Qur'anu fastami'u, pakikineg kaw. Na madakel i pakikineg ugaid na iya sumpatin lun na wa ansitu, na ngin a mbidayan na fastami'u enggu wa ansitu? Na iya mbidayan na fastami'u, pakikineg kanu, na aden a manga taw a pamakikineg, ugaid na kebiten nengka ka idsan nengka, sumpatan ka nin bun. Tig nengka gibetaran tu nabayaran ka nin. Ada makabayar pupus ni katalibri. Na milay menem luy. Owa. Na nama, nune, matana-tana ka peduli kina minring i cellphone ini. Pila i idad nengka? Na tig nin 15 bu, teng, lura menem. Na minilay menem. Namba na pakikineg, we di pedtulan. Ngin a pidtalu a wa ansitu? Na iya pidtalu a wa ansitu, na inimatayan nin i cellphone nin, na di nengka makebit, ka tig nin na kabay ka na nia pedtalu-talu i. Na nia ba i ba makakua nia sa balas. Wah, mawa sia ba. Upama ka ilain tanu na inua, kabawangan tanu sa paidu i wajibatus salah. Ngin a wajibatus salah, ngin a raqmul wahid? Na iya wajibatus salah, pagan-paganay lun tig nin sa wajibatus salah, na at-takbiru bi ghairi takbiratul ihram, na su katakbir tig nin sa kena su takbiratul ihram. Nasabut tanu bun? Di guna. Ngin a pidtalu a takbir? Allahu Akbar. Iya na kadtalu intu ya babaya. Ngin a pidtalu a takbiratul ihram? Takbiratul ihram. Allahu Akbar. Allahu Akbar bun. Uway. Takbir na Allahu Akbar, ugaid a takbiratul ihram na huwa muftatihatus salah. Ya takbiratul ihram na namba i kapedsambayang nengka ba lan sa tig nengka Allahu Akbar. Na entu ba i takbiratul ihram. Na sia sa hukuman na sambayang, na wajib tig nin su takbir a kena entu ya takbiratul ihram. Ya nin maana na kapedtakbir nengka antu sa Allahu Akbar na kena wajib. Uway, ya wajib lu na Allahu Akbar ba antu. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na langun entu ba ya Allahu Akbar na wajib entu ba. Na ya hukuman na wajib na edtalun nengka na aden balas nengka, ugaid a di nengka edtalun na aden kabalusan nengka lun. Sa tana gangulug den i nan i. Wah, indan-undan. Pangenin tanu kanu Allah. Amay ba i kapembitiala tanu sa agama na di kaadenan na sakit a ginawa, ya maaden sia na panun anan i katuntay tanu kanu agama tanu, enduken na madakel i nia a bagin a taw a gatagak nin su tuntay nin kanu agama nin. Pangenin tanu kanu Allah, balasan kanu nu Allah, balasan kami mambu nu Allah, langun a manga tagapeda nami ba nia sia sa da'wa, enggu su langun nu manga kamal tanu, enggu su manga ustaz tanu, balasan silan nu Allah, ya masela na sekanu langun a bamakikineg saguna, balasan kanu nu Allah su nia ba a balas, na adi-adi bun a matimu-timu, na mambalutu, na lusud tanu a nia sa tian, uway, a pedtaguy kanu uyag-uyag nin, atawa ka bangaluma, na adi-adi bun a mambalutu nilan sia sa kanu uyag-uyag nilan su palitiaya kanu Allah. Sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.